Hais lo lus, hais lo lus ua ntej ces hais. Saib tsoom xyoo kiag saib ntawd na, lej xya thiab lub xum na. Xyoo sab tod na, tsis muaj tsis has, mas hais rau sab koj nrog nyob, txhob mus ntej na, nyob txhais txiv na. Yog tus paub kev paub cai na. Yog lawm. Lub sab koj lub yug na, xav kom koj nrog peb nyob tsis muaj dab tsi li ces peb yawm tub hab tes neb ob tug npaj tau li cas los xav li cas npaj tau qhov me me no xwb los xav li cas na. Peb ua koj lub yug koj muaj 30 xyoo ces ua tsuas koj tsis kev noj qab nyob zoo xwb na. Ces peb ua ib qho zoo sab me no rau koj xav li cas. Ua ntawd na txiv, zoo siab hnub no koj muaj 30 xyoo ces peb cov me tub me nyuam tsis muaj dab tsi los npaj tau lub nyuag cake los ua lub nuj sua plig rau koj ua txiv ua lub kaus tooj kaus hlau rau peb cov me nyuam na. Peb kom muaj txoj sia. Rau tuaj, koj rau tuaj. Yog me tub me nyuam los na. Npaj koj thiab, npaj koj thiab yawg na. You got $20? Yes. Stop. Tab leej tsis yog muab hno kiag puas los tau. Lub koj poob li. Poob ces kub qhov ntawd sim puas los. Tsoom xyoo txog ua ib tog, txog ua ib tug, peb tsuas muaj hnub nyob muaj hnub yug, nyob los qoom hoom, tsuas muaj hnub zoo xwb mas. Zoo siab txiv, zoo siab. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Your turn. Zoo siab kawg nkaus, tsis muaj yam tsis pov tau li. Ryan, your turn. Yeah, yeah, this one. Okay, yeah. Txiv. Tau koob tau hmoov. Okay. Nkag saib koj mas. Ces nkag saib koj mas, ces nkag saib koj mas. Saib npias lawv yawg. Tej mas tsa hlo xwb. Plaws kuv, kuv hnav tes mus khuab li no. Zoo siab ua ntawd. Ob no zaum tau yom, zaum khov kiag. Ab Npias yuav quaj li os, Ab Npias los los tsis tau, Ab Npias yuav quaj li os. Right there. That's all? Yeah. Go more. Go more. Oh, right there. Come on, Daddy. Okay.